Topa'n thupha hong pia. Ei teng hih lai-ah cidam taka om thei, cidam taka Topa kammal ngai thei hampha mahmah hi hang. I khut kim, i khete kim. Hai le ngawi na kheng, na khe uh hi ci na ton sin vua leh maw. Tuni na khe na ton theih pen a nuam mahmah hi a, lam i pai theihna hang ahi ve, ton thei kei leng a kibai hi lian. Tua khit tak ciang i khutte sanglap to ni le nguai, i khutte zan to ni, a nin khat thum vei kituak setset in i bengte. Beng ziahziah ni, lungdam ei. Hih khut na ding lai. Hih khut pen Topa'n thupha hong pia in ah, a tat theih zenzen pen nak lungdam huai pha mahmah hi. A tat theih loh dekdek hun tam peuhmah a ahi zong hong tangsak i biak Topa ahi hi. Tua ahih manin, i vekpi in ah i ut leh i khut lam ding, i ut leh lei tuan ding in ah, van a sang belna ah ka cih ciangin ah no, Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in ah kong awt tantan hong zui un la, i vekpi in Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Hai tun, khat vei ci lai. Halleluiah sagih vei awng ziahziah in ah, tua tak ciangin ah siapa, Sia Sangpi kahto in, ama deih tantan Topa kammal pulak ding a, tua khit ciangin ah siapa in ah thunget khak nang la ding. I vekpi in ah Halleluiah sagih vei awng ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Awng ziahziah. Halleluiah. Khut beng ziahziah in ah, siapa khut beng in ah, i dinsa in ah muak khawm lai ni ei. Amen. Halleluiah. Lungdam ei. Tunai kei ni in ah Pasian kammal ngaisuak ni cih zong pulak nuam hang ei. Galati a lian 4, a neu 19-na. Galati a lian 4, a neu 19-na sim ning. Tate aw, note in Khrist pianzia bangin na neih hun dong uh, naupai nupi in a tasuah ding a gimpih bangin note ka hong lunggimpih ding hi. Topa na kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in tu kik ni le. Tuni in ah nakpi tak lungdam ing cih pulak masa nuam ing. Pasian in ah damna hong pia in ah, damna hong pia tateu zongin ah hun hong pia kei leh hun kizang thei lo zel mate. Hun hong pia tateu zongin ah nong kikhawm kei leu cin zong i genna ding om lo zel. Tuni in ah nakpi takin lungdam hi hang. Hih bang hun pha i ngah pen i hoih man, mi sangin ah i phat man hi peuhmah lo hi. Pasian hehpihna, Pasian itna tangkha lai hi hang cih a thakin ah i phawk dingin ah pulak pha nuam hi hang. Dena siateng pulaksa mah bangin ah i kim le paam, khuahunte, thupiangte i zak tak ciangin ah i dipngekna in ah, i lungsim teng sukha in ah, a lian a neu kuamah tek kipatau in ah kidip kua nam hi. Kei bang kuamah hong phawk kha khol lo ding hi napi in, tuzan bang ihmu thei mel het lo e maw, ka lungnuam het lo. Bang ngaihsun ka hiam cih leh, Pasian in ah gamkeu, kumpi gilo, gam gina lo panin ah hih leitung ah a nop pen, a khangto penna gam ahi US ah hong puak tak ciangin ah, tuni in ah ei mite khatvei i kisittel phat dingin ah deih peuhmah hi. Tua in bang hiam cih leh, hih bang gam hoih gam nuam i tun tak ciangin ah, hih teng a tung ding mah in ah a kilawm mah ka hiam? Ahih kei leh hih teng ka tun tak ciangin ah bangci bangin ah nungta in ah kalsuan in ah, Pasian deih bangin ah bangci bangin ah gamta kik ding ka hiam? Pasian deih bangin ah bangci bangin ah nungta thei ding ka hiam cih i ngaihsut ding pen nakpi takin thupi sa ing. Tua hi-in ah hih i khuasunga tuahsiatna vai tawh kisai-in ah, thu i zak tak ciangin ah ko bang zan nitak Sangkim tawh kiho in ah kei tungah lungnop lohna, hehna nong nei a ci-in ah kidong tuak kai ve uh a. Tua hi-in ah no zong mata mi muhna khawngah na kinuih zanzan pong uh ang. Tua khawng siang taka na kidong ding mata. Amen. Lengtong Kamkhen in bel puan nuai thau tawh ka zi ka ngimngim hang lau lo in ah pistol taktak khat deng ci ven maw. Tuni-in ah hih Pasian kammal Lai Siangtho mah i muan kei a leh, Pasian kammal tung mah i kingak kei a leh kim le paam, siatna, lauhuainate in i nuntakna hong naih tawntungin ah dipkuatna bek tawh kidim nuntakna hi leitung hi. Tua ahih manin ah Pasian thu, Pasian kammal ah i kingak tawntung ding pen nakpi takin thupi hi. Tua lo nga lungmuan nading, tua lo nga lungkim nading bangmah om lo hi cih thu masa in pulak nuam hi hang. Tua hi-in ah leitungah hong suak kumpi nihte tangthu a tomin ah en masa leng ut hi hang. A masa-in ah Prince George ci-in ah English menta mata George hong suahna thu pulak masa nuam hi hang. Amah a nu in pa in ah hong suah kuan tak ciangin ah, hong suah ding tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, London khuapi sungah mi tampi takin ah ngak in ah tadente bang tua a suah ding bekbek maw taw, thu lai in ah, kauphete gampalak ah a pai ziahziah dan in ah maw taw, tua naungek suah ding lawptakin ah ngak uh hi. Khat veivei ciangin ah i news pawlkhatte bang en lehang, tornado khawng om ding ciang, ahih kei leh khuahun khawng siat ding ciang maw taw, taden gente bang thangah tuak kei maw taw, lawp tuak kei uh ven maw. Tua mah bangin ah hih George kumpipa hong suah ding tak ciangin ah taden thauhte ci-in ah nakpi takin lawp in ah London khua sungah mi kibuai in ah, London bek hi lo in ah leitung buppi in ah tua kumpi khat hong suah ding pen ngak in ah kiom hi. Tua hi in ah tua George pen hong suah tak ciangin ah kumpi hong suak ding, kumpi cih tak ciangin ah hih leitung kumpi maw taw, hih leitungah kumpi hong sem ding. Hih gam pawlkhat i et tak ciangin ah hih US bang hi leh tua kumpi kiluahsuk gam hi lo maw taw, England khawng, tua ciangin ah Thai khawng ahi zongin ah Malaysia khawng, amau kumpi nam, kumpi gui om maw taw. Tua mah bangin ah hih George hong suah ding tak ciangin ah kumpi hong piang ding. Tua thu hangin ah mi tampi takin ah lunglut in ah tua a suah ding ngak in ah om uh hi. Tua bangin ah hong suah tak ciangin ah, hong suahkhiat petmah tak ciangin ah a neu tunga kipan tua George pen kumpipa ding hi mawk ahih cianga kumpite ho a kiho, kumpite kep a kikem, a neu tunga kipan kikem to ngiat hi ci. Tua ahih manin ah tua bangin kibawl toto uh ahih manin ah a gol ciang un ah zong amah lungsim ah kumpi dinga kibawlsa ahih mah bangin ah tua lungsim pua to pah uh hi. Tuni-in ah nu le pa tampi takte in ah i tate sang khawngah a laiphina result khawng hong lak un ah B khawng, C khawng ngah tak ciangin ah nu le paten thu thei lopi in ah kitai in ah hih zah nong ngah lawmlawm a bangci na hiam ci-in ah kitai dikdek thei hi. Nu le pa i hih manin ah deihsakna tawh tua ci bangin ah kitai in ah kihap beh mate, amau lungkhamna thei lopi in ah kihap beh thei hi hang. Ahi zongin ah tuni zingsang in ah i tate khatvei pahtawi ngiat ding hi hang. A ngah zahzah uh tungtawn in ah, aw, mat hih zah hong ngah, aw, hih zah tong ciah lungdam hang ei, nuam mahmah hang ei ci-in ah i tate pahtawi ding hi hang. Pahtawi siam ding hi hang. Amau sang a bang tuak, amau theih zah kilimit in ah tua zah val theih lo in ah amau zong a theih tawp in ah hanciam kenken in ah tua amau ngah zah mat tawh inn lam zuan pen en i nong tun tak ciangin ah na hap beh dikdek mata, na tai beh dikdek thei hi hang. Tuni in ah hih George, Prince George nuntakna i et tak ciangin ah kumpi dingin ah kipantah to ngiat, tua lungsim pua ngiat mata. En pen kumpi ding cih dah phui ci-in ah cil khawng phih pheisan mata. Bangci picin theih mawk ding. Ahi zongin ah tuni in ah bang pulak nuam hiam cih leh, a nihna kumpi, a nihna pen Luka lian 2 a neu 4 pan 7 et tak ciangin ah hih George suah dan tawh a kibang het lo kumpi khat hong suak hi. Tua in kua hiam cih leh Joseph le Mary sung panin ah, Mary sung panin ah Kha Siangtho gaisakna tawh hong suakkhia Jesu nuntakna hi hi. Hih nausuah hun ding laitakin ah Joseph pen David suan, David khang panin ah hong piang ahih dungzui in ah Galilee gam Nazareth panin ah Judea gam Bethlehem ah min khum ding, census khum ding, tax piak vai dingin ah, min khum dingin ah zin loh phamawh ahih manin ah tua bangin a pai laitakin ah hong piang thu ahi hi. Tua hi-in ah Nazareth le Bethlehem pen kilometer 157 bang pha-in, tua kikal bang kigamla in ah khe tawh bang a pai ding hi leh nai 30 le nai 3 bang kipai ding hi. Tua bangin ah a gamla khualzin a kulna pen bang hang hiam cih leh kumpi ki-ukna le siahpiak kul tungtawnin ah, siahpia i cih tak ciangin ah ei zong Kawlgam a i om lai kitam tel lo mate. Ahi zongin ah hih teng ah i tun tak ciangin ah i nasepna pan i ngahna khat peuhpeuh panin ah tua tax pen i piak mate. Tua mah bangin ah hih Israel gamah zong siah pia dingin ah tua bangin ah a na pai, Nazareth panin ah Bethlehem ah a pai uh ahi hi. I theihsa mah bangin ah Mary pen Joseph adingin ah zuthawl kipiasa hi-in ah, tua hang mah in ah Joseph in zong Mary tonpih in ah kai lengleng in ah tua Bethlehem khua ah a paipih ahi hi. Bethlehem a tun tak uh ciangin ah zinbuk awng lo in ah zin tun nading mun awng nawn lo hi. Tua ahih manin ah tua lai munah Jesu suah hun hong tung ahih manin ah, lawmte cih dan ah a mun ding om lo ahih manin ah na ip phot inla Nazareth i tun kik ciang cih dan kingah lo mate, kingah tuak lo ci ni. Tua ahih manin ah a nausuah hun tung ta ahih manin ah Bethlehem khua ah Jesu hong suak ahi hi. Tua bangin ah hong suah tak ciangin ah tua naungek pen bawng an nekna kuang sungah puan tawh tun in ah a koihna hih Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Jesu nuntakna i et tak ciangin ah hih ci zah liang in ah Pasian vantokhom tungah mang in ah Pasian tawh za kikim in ah om hi napi in ah, bang hangin ah hih zahta in ah ganhingte lakah zinbuk nangawn, mite omna nangawn ngah zo lo in ah, bang zahta in ah hong kiniamkhiat hiam? Bang zahta in kiniamkhiat in ah ganhingte lakah hong suakkhia zenzen hiam ci-in ah i ngaihsut ding in ah pulak nuam hi hang. Nung kum in ah ka pa birthday vai tawh kisai in ka va ciah a, Kawlpi ka tun ciangin ah ka paten inn nung lamah vok khawi in ah tua vokpuk pan a a nam pen inn kikal ah hong namto veuveu e maw. Kawlpi ka tun ciang a pen baih peuhmah lo e. Hih bang tawh koi cih mawk ding, an khawng kine zo ding maw ci. A hiang ni khat ni nih khawng ka om khit ciang a kizongsang lel e maw. Bangmah kiza nawn lo e. Ka gennopna ah hih bang zahta kihuai maw tawh ganhingte kawmkal ah i Topa pen mihing bangin ah hong piangin ah kiniamkhiatna lim hong puan ah hong suakkhia ahi hi. Tua hang mah in ah Philippi a lian 2 a neu 6na sung i et tak ciangin ah amah Pasian taktak, Pasian tawh za kikim hi napi in ah tua a za kikimna len tentan lo in ah tua za kikimna let tentan dingin ah ngaihsun lo in ah a neu 8na bangah mihing mel hong pua in ah mihing bangin ah hong piang hi ci-in ah Philippi a lian 2na sungah mu thei hi hang. Tua in ah tuni in ah i pulak nop lungdamna thu ahi hi. Tua zah kan in ah lungdamna, tua zah val in ah lungdamna thu ei mihingte adingin ah om ngei lo hi. I calendar-te i et ciangin ah, i nite, i naite i et ciangin ah lungdam bawl pen a sau vei lo hi-in ah maikal sung khawng bang tung ding hi ziau ta hi. Tua hi-in ah tuni in ah bang phawk in ah bang thulu gen nuam ka hiam cih leh, Christmas lungdam bawl hong tung taktak tam maw? Lungdam bawl hong tung takpi ding hiam cih thulu tawh kikumsuk nuam hi hang. Tua hi-in ah pawlkhatte in hong tung mah lo dia, maikal 25 ni ciang tung mah lo dia ci thei kha ding hi hang. Man mah hi. Maikal ni 3 ni ciang in ah 25 ni lungdam bawl hong tung mah ding hi. Ahi zongin ah mi tampi takte in ah lungdam bawl hong tung napi in ah lungdam bawl taktak, lungdam bawl i a khiatna taktak pen a lungsim sungah, a nuntakna ah hong tung lo ahih manin ah lungdam bawl a ning tun zenzen hangin ah hong tung lo tawh a kibang, a kibang nuntakna tampi tak mu thei zel hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i pulak nop in bang hiam cih leh, hih kikhelna taktak, hih lungdam bawl taktak tu tungin ah Jesu hong suah ciangin ah hong tung ding hiam? Topa Jesu hong suak taktak hi leh i kampauna ahi zongin ah, i gamtatna ahi zongin ah, i nek le i dawnte a kipan hong kikhel takpi ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah hong tung tamveipi tak muak napi hangin a ngei a ngei lel, i sep teng mah sem, i zat teng mah zang, i dawn teng mah dawng veve. Tua in ah Christmas hong tung napi in ei a dingin ah Christmas taktak hong tung lo hi. Ka thungetna bulpi in bang hiam cih leh, tukum lungdam bawl tak ciangin ah mi kim in ah Christmas taktak, lungdam bawl taktak a sang ding cih pen kei thungetna zong hi in ah, ei a tate mimal khat kim ciat i thungetna zong hisak ding hi hang. Tua tungtawn in ah kilamdanna hong om takpi ding hi cih pulak nuam hi hang. I kim le paam i et tak ciangin ah Christmas lungdam bawl khuahun pen hong tung khin peuhmah ta hi. Khuahunte hong vot siausiau in ah, lawmte gen bangin ah, pengpelet hamsial in ah tan sawmphi den kei cih bangin ah mate, khuahun hong vot ta, lungdam bawl pen naih mahmah ta cih pen kithei hi. A khuahun in ah hong pen khin mahmah ta hi. Lungdam bawl hong tun nadingin ah i biakinnte i et tak ciangin ah hoihtakin ah kipuah in ah, innte bang nasia takin ah kizem in ah, khuasung khawng vak le hang mawl khawng bang hih lungdam bawl la khawng mate kisa hiauhiau in ah lungnophuai mahmah. Mi khempeuh zong hih lungdam bawl kha pen kha dangte sangin ah kimaitai zaw vua mate. I lungsim khat bangci ding hiam, zang zaw limlim ci ding hiam ah. Tua hi in ah ei thu um mi a kici lo, thu um lo mite gam nangawn ah, gentehna in Malaysia khawng ahi zongin ah, Kawlgam khawng ahi zongin ah, hih lungdam bawl la khawng mah kihong in ah cih bangin ah lungdam bawl gim hong nam mahmah in ah, a khuahun in hong lang mahmah ta hi. A diakin ah hih America bang amau ngeina bang neu hiam cih leh i theihsa teng mah bangin ah, Thanksgiving ni a zing ciang pen Black Friday ci-in ah, tua hun sung tengin ah, tadensa ah, TV ah, cawnghia pen nasia takin ah hong khah ziahziah in ah, van, mata, nasia takin ah zuakna, kizuakna, kileina hong om in ah, khatvei bang YouTube ah ka et pen Walmart sung khat ah a bawhpi in kibawh ve uh, lauhuai liang mate. Tua bangin ah hih ngeina khat na nei uh hi. Tua tawh hong kitonto in ah, a sau vei lo in ah lungdam bawl hong tung ding hi leuleu ta ahih manin ah, hih van zuak lamte, sipuai tamate zong ready mahmah ta uh mate. Van zuak van leina tawh kisaite. Tua hi in ah lungdam bawl ciang bang, nupite ahi zongin ah, papite zong ci veve ni ahi mate. Bang silh ding, tua ni ciang bang ka silh tam maw cih. Tun bang a kilungkham mahmah ta mate. Koi silh zaw ding hi mawk. Nidang bang silh ding cih kilungkham, tun koi silh zaw ding mate. Hih ka kilawm zaw tam cih kilungkham hi mawk hi. Tua hi in ah, a diakin ah lungdam bawl hun sung mah in ah zong hih i gam sung i et tak ciangin ah khualzin gamvak pen mi a tam pen kha hi. Khualzin gamvak tam ahih manin ah vanleng sapte zong tam ngiat, kha dang tawh kibang vet lo. Tua hi in ah ei pawlpi sung mahmah zong tu kha sung bang pen Kawlgam a ciah bekbek 20 kim mah kipha dingin lamen ing. Tua hi in ah hampha mahmah uh hi, inn lam khua lam mate, pianna khua ah lungdam bawl mang kha ding. Ei a ciah zo nai lote zong pen ni khat ni ciang ciah ding, ciah ding hi ci-in ah sun mang a nei vive hi hang mate. Khatvei hih Salt Lake City ah khua sungah pasal khat om hi ci. Tua pan ah, Christmas card maw, tua cardte a theih ngei loh mi thak bekbek 600 tungah khak hi ci ahi ve. Tua banga khak tak ciangin ah a khak kik nading leisa tawh bang tawh a ngah kei khak zenzen uh a leh ama kiangah tung kik dingin ah a leisa tawh bang tawh at siset hi ci. Tua bangin a khak tak ciangin ah mi 117 te in ah hoihtakin ah a theih ngei loh mi 117 te in ah hoihtakin ah lai na thuk kik in ah lungdam hi, nong laikhak mate, nong greeting pen nuam mahmah ing ci-in ah lai na thuk hi ci. Tua leh khat nu bangin bang ci hiam cih leh, tua nong card khak ka ngah ni pen zato pan ka tuah ni hi in ah ka lungap teng tawh kong tel lian nawn lo hangin ah, i neu laite phawk mahmah ing khawng ci mawkmawk hi ci ve. Bang hang hiam cih leh aman mi thak vive a khak hi napi in ah, khat pa bangin bang ci hiam cih leh, nong laikhak ngah ing, nong card khak ngah ing, nuam mahmah ing. Na pa zong mi thupi mahmah khat hi, na nohsetsak in khawng ci mang gawp hi ci ve maw. Tua ahih manin ah bang le bang leh tangvalte pawl khawng zong card mawk khak lo ding hi hang mate, i theihte bek khak ding hi hang cih zong kipulak nuam hang ei. Christmas hun, Christmas hun, a khuahun i pawlpi sungah hong tung in ah, i lasakte khawng bang zong nidang sang zong ngaih zaw ve aw. I aw khawng zong mate, zong eu zaw ve aw mate. A khuahun hong tung lo ta hi mai. Tua bek tham lo in ah, tun lungdam bawl ding zan kivak ziahziah, zan li kiman khin ta mate. Khangnote bang nuamsa tektek, mi kitam tektek. Tukum pen ni 7 vak ding ci-a kisuah hi. Khangnoten bang bang pulak uh hiam cih leh, mai kum ciang sia aw, hawmthawh lua hang, a kha bupin vak ni ci zen uh hi maw. Tua hi in ah, mai kum ciang pen nasia taka suah i kul ding mate. I nek le dawn ding vai khawng zong Zion-te va a man sitset hi ta mate. A lima i bawl nak leh tukum pen a lim kine dih mai ei. A khuahun hong tung kei ta in ah, ei mihingte ci le sa lampang panin ah kigin theih bangin ah kiging in ah, bangci bangin ah a nuam penin i bawl tam maw, bangci bangin ah i dawn tam maw ci-in ah i heh theih bangin ah hanciam tek hi hang. Tua hi in ah lungdam bawl hong tung ding pen hong nak tun lo ding hi. A khuahun zong hong tung khin ta hi. Ahi zongin ah a hun hong tung napi in ah tua lungdam bawl taktak hong tung takpi ding hiam? Tua lungdam bawl in ah nang le kei sungah na hong sem takpi ding hiam ci-in ah i ngaihsut dingin ka deih hi. Topa Jesu hong suah zawh 2019 a cin kum ding hi ta hi. Bang le bang le, AD, BC hun lai hi suak, BC hun lai in suak cih bang gen neu na bang phial zongin ah AD panin ah a sim to hi lehang 2019 Topa Jesu suah zawh hong cing to hi ta hi. Roman Emperor Constantine in ah AD 336 in ah hih lungdam bawl December 25 in ah na bawl masa hi. Tua a bawl masak laitakin ah bel hih ci bangin ah kumpi zumkhak official a kiciamteh hi lo napi in aman tua bangin ah lungdam bawl na bawl masa pen hi ci-in ah mu thei hi hang lai sungah. Hih Constantine i nuntakna i et tak ciangin ah a lamdangpi khat hi. Amah pen Rome te maw taw, Gentile mite hi napi in ah khatvei Emperor kumpi hong suah tak ciangin ah a mang sungah a gal lel thapa hi ci. Khatvei a mang sungah singlamteh tawi in ah, singlamteh a tawi tak ciangin ah a gal zo hi cih mang mat hi ci. Tua tungtawnin ah aman zong a gal do ding tak ciangin ah singlamteh tawi in ah masa in ah tua tawh a zawh a pai tak ciangin ah a gal hong zo takpi hi ci. Tua tungtawnin ah amah zong hih dawi bia background hi napi in ah Pasian lamah hong kihei vilvel in ah Pasian hong um in ah hih ci bangin ah Topa Jesu suah pawite hong phuankhia pa hi hi. Tua hi in ah hih pa hong phuat zawh pen 1683 veina lungdam bawl a kibawlna hi ta hi. Tua hi in ah hih US gam sung mahmah zong 1800 kim khawng in ah lungdam bawl Topa Jesu suah ni pen kibawl nengneng napi in, ahi hangin ah zumkhak liangin ah bawl om lian lo in ahi zongin ah 1870 tak ciangin ah zumte kikhak ngiat in ah official takin ah maw taw kibawl to in ah, tua a kibawl zawh zong kum 139 bang hong cing to hi ta hi. Ahi zongin ah tuni in hih lungdam bawl in ah nang le kei a dingin ah hong tung takpi hiam? Nang le kei a dingin ah Jesu hong suak takpi hiam? Dena i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah Galati a lian 4 a neu 19na sung i et tak ciangin ah Jesu Khazih pianzia i neih matengin ci-in ah Paul in a at hi. Ahi zongin ah ZIV, ZSV te in ah Jesu lim i neih matengin, maw taw, Jesu lim a kilat, ei tung panin a kilat matengin ci-in ah na pulak hi. Bangbang hi ta leh, tapidaw thu um mi khat in ah kum tamveipi tak ah zong a dawn ta om ding, kum 1 a dawn pan zong om ding hi hang. Hih i dawnna sungah lungdam bawl dawn napi hangin ah ei tung panin ah tua Jesu lim, tua Jesu pianzia hong kilang hiam cih i kingaihsut phat dingin pulak nuam hi hang. I pianthak zawh bel sau vei mah. Jesu Khazih gunpa sang mah hang. Ahi zongin tua i nuntakna sung panin ah tua lim, Jesu lim, Jesu pianzia kilang hiam cih kisit pha ding hi hang. Lungdam bawl hong tun tak ciangin ah i pianthaknate, ahih kei leh i Khristian nuntaknate khatvei kisit pha kik dingin ah hun hoih mahmah hi hi. I nuntakna sungah piangthak khat i hih nak leh i nuntak zia, i innkuan nuntak zia, i pawlpi nuntak zia ahi zongin ah khat le khat i kizopna, khat le khat i kihopihnate bang ciang tung ta hiam? Tua hangin ah Paul in ah Galati pawlpite kiangah hih a laikhak Jesu lim le mel a kilat matengin ah naupai ten ah nau suah ding a gimpih bangin ah ka lungsim kong gimpih hi ci-in ah Paul in na pulak hi. Tuni-in ah Jesu hong suak ci-in ah late sa hi hang. Tua bek tham lo zan vakna khawngah Lai Siangtho tang khawng sim kei mate. Naungek khat gai in tapa khat nei dia khawng ci kei mate. A thu in thei mahmah napi hangin Emmanuel, Emmanuel i cih tak ciangin ah eite tawh Pasian hong omkhawm, eite tungah a tawntungin ah hong omkhawm hi cih pen kimangngilh kha thei zel hi. Ei khalam nuntakna cih thadah ei nuntakna mahmah a hoih nadingin ah, ei nuntakna mahmah i khansau nading, i dam nadingin ah huih siangthote dih kha ngei. Ahih kei leh tui siangthote mataw, tui kihuan minsate hi lo mataw, a kisaih, a kikhaih siangsate ci ni ei maw. Tuate khawng ahi zongin ah, ahih kei leh an mehteh mehgah a limcite cih bangin ah i tha om nading, i tha dim nadingin ah, i leitung taksa adingin ah hanciam in ah nek le dawn kihanciam mahmah hi. Ko bang bangci ka hiam cih leh, Sangkim in ah, buh nitak an pen buh ne nawn lo ding, vaimim bek ne ding ci lian. Vaimim le be huan lian. Ka tate bang ken duh, ken duh ci zakzak bilbel un. Phadawm ei leh. Na nu ta teng un Zogam ciah kik ne cih ding lai lo maw. Bang hang hiam cih leh vaimim pen i cisa dinga mataw i sunglam tawh kituak hoih mahmah cih thei i hih manin ah, i duh masak zong hi thei, hi lo thei. Ahi zongin ah i dam nadingin ah kine hi. Tua mah bangin ah kim le paam hih technology khantoh zia i et tak ciangin ah, i phone te ahi zongin ah, i wifi te ahi zongin ah, internet te ahi zongin ah, tuma kum 10 le tu kikal mahmah zong van le lei in ah kikhaito ta hi. Tua bangin ah hih a khangto, kim le paam khantohna ah i paipai laitakin ah i khalam nuntakna mahmah zong khantoh sawm, ahih kei leh picin sawm ngiat ding hi hang. Tuma kum 2000 lai-in ah vantung mite in ah tuucingte kiangah, note tungah nopna om ta hen ci-in ah na pulak uh hi. Tua bangin ah na pulak napi in ah, tun kum 2000 bang pai napi in ah, eite thu um mi a kici ei tapidawte sungah tua nopna a om takpi hiam? Ahih kei leh tua daihna i nei takpi hiam? Thu um mite in ah i kisap pen in ah, hih Christmas tungtawn in ah, lungdam bawl tungtawn in ah, Jesu pen ei tung panin ah, ei nuntakna panin ah kilangkhia dingin ah Topa in a tawntungin ah hong deih hi. Hih pulpit tung khawng, ahih kei leh biakinn sung khawng, kikhopna khawng bekah piangthak ding le a khami dingin ah Pasian in hong deih lo hi. Mun khempeuh ah thu um nai lo mite tungah Jesu lim a kilang ding, Jesu mel a pua dingin ah Topa in hong deih hi. Lungdam bawl bangci bangin ah hong pai ding hiam? Mate le Luke te in ah a genna uh ah, dena i Lai Siangtho simna mah bangin ah, Joseph le Mary te Nazareth panin ah Bethlehem ah pai in ah, mi sim nading vai in ah, Tua hi-in ah Jesu hong suah tak ciangin ah gan an nekna kuang sungah kisial in ah om hi. Bang hangin ah tua gan an nekna kuang sung kizang sese ahi tam? Luka in ah bang ci a thiam cih leh, tua bangin ah a suahna pen khan awng lo hi, mataw, hotel khante awng lo hi. Ahi zongin ah tua hotel khan neite, ahih kei leh tua tathipa pen a lungsim hoih lo hi, hoih hi, ahih kei zongin ah tua ci hi, tua ci hi cih comment khat zong pia lo hi. Ahi zongin ah awng lo hi cih ciang bek gen hi. Tuni in ah zong ei i nuntakna sungah i sepnop, i hihnop, i bawlnop tam lua in ah khat veivei tak ciangin ah tua Jesu pen mun kipia kha lo thei hi. A diakin ah hih teng bang a kibuaina gam mah ta, a kibusyna gam ahih dungzui in ah i buaina tungtawn in ah tua naungek Jesu suah nading mun awng pia kha lo thei hi hang. Tuni in ah Pasian ading hun i piak tak ciangin ah aman zong ei adingin ah a hun hong pia kik hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah a thupha bek deih napi hangin ah a singlamteh khong phawk kha nawn lo hi a, a singlamteh deih dingin ah ngaihsun thei nawn lo hi a, mawhmaisakna khong deih napi hangin ah thukhen ding khong peuh mangngilh zanzan hi hang. Hotkhiatna khong deih napi hangin ah ama ading nasep kik ding, ama tungah i kipiakkhiat kik ding khong ut nawn lo hi hang. Honpa, ka gumpa, ka tanpa hi teh ci napi hangin ah, ka Topa hi teh ci napi hangin ah, tua ci sep ding, tua ci gamtat in, tua ci dawn in, tua ci nek in a cihte a zui zo dingin ah ki-om nawn lo zel hi. Mate a lian 13, a neu 45, 46 khong i et tak ciangin ah kep suang manpha zong sumbawlpa nuntakna mu hi hang. Tua sumbawlpa in ah kep pawlkhat na hi ci. Ahi zongin ah a hoih penpen kep khat zongin ah khualzin kawikawi, a zi khat khit khat pan khat ah va zong kawikawi, ahih kei leh khua khat khit khua khat ah va zong kawikawi hi ci. Ni khat ni ciangin ah ama deih penpen, tua kep manpha penpen khat a muh tak ciangin ah a sai neipa kiangah, hih kep in ah bangzah man hiam ci-in ah dot tak ciangin ah a sai neipa in bang ci hiam cih leh, hih kep pen na neih khempeuh tawh hong lei lecin tua zah man hi ci-in ah pulak hi. Tua ahih manin ah tua kep zongpa in zong tua kep a zonzon ahih manin ah a neih khempeuh tawh lei hi ci-in ah mu hi hang. Tuni in ah Topa Jesu hong tatkhiatna, hong gupkhiatna ahih leh nang le kei sep kul lo mah hi. Ahi zongin ah ama nungzui i suah tak ciangin ah, ama mi i suah tak ciangin ah, ei lampang pan, ei ci le sa ngaihsutna, ei leitung deihnate nusia in ah, ama singlamteh suana, ama nung i zuih ding pen Topa in hong deihna hi hi. Tua in ah i manphatna ahi hi. Tua hangin ah Galatia lian 4 neu 6na khawng i et tak ciangin ah, tua bangah a nusiate, tua bangah Pasian deihna bangah a nungtate in ah Pasian tate cihna na ngah uh hi. Lungdam bawl hun hong tung zel, hong tung zel hi. A ngeina bang khat leh kum sima i bawl det, mai kum ciang zong hong tung lel in cia ci-in ah dau ngaihsut lo ding hi hang. Tukum lungdam bawl pen kei nuntakna ah Kha Siangtho aw nang sem in, kilamdan nang guan in, teep le muam zang khat na hih leh zong tua ka ngawlzawh nang, a zang lo na hih leh zong mi ka gensiat loh nang, lungsim hoih ka neih nang ki-ap ding hi hang. A mawkna in ah beisak nawn lo ding hi hang. Tukum lungdam bawl pen man nei takin ah tuni in ah a zang thei dingin ah kideihsak hi hang. Lungdam bawl tangthu i et tak ciangin ah kiniamkhiatna tawh, kiniamkhiatna lim hong la in ah Topa Jesu hong pai hi hi. 1995 kum in ah tan 10 ka man tak ciangin ah ka khua uh a pai in ah ka pute kiangah bawng cing in ah cowboy na sem ngei ing maw, kum khat sung. Lingmin khawng lo, tua le khatvei bang ka mangngilh theih loh pen a khuakhung kom zangno khat a bawngte min ah a longgin kiza vet lo e maw, a komno khat ahih cianga zonpi a zong mu lo, khuamial ding hi ta ciah. Ka pu in na bawngte ci, mu lo ci. A den cianga hong suak lunglung keu maw, bik mang na huai kei maw. Bangbang hileh hih Topa Jesu hong suahna mun bawngbuk cih tak ciangin ah kiniamkhiatna maw taw. Khan hoih khan manpha tampi tak om napi hih bawng an nekna kuang sungah kisial kiniamkhiatna lim ahi hi. Bangzah takin ah hih tanta kiniamkhiat in ah i Topa hong paisuk hiam? Bang hangin ah hih zah takin ah leitung mawh nei a kihuai, mawhna sungah sizip ding lalte hi napi in ah bang hangin ah hong it vauvau in ah hih bang gimna hong thuaksuk zenzen hiam? Piancil a lian 2 a neu 7na sungah Pasian in ah ama hu muam in ah tua lei tawh a bawl milim sungah ama hu a muap tak ciangin ah tua in ah nuntakna hong nei hi ci. Johan masa lian 4 a neu 19na sungah Pasian in ah eite hong it masa ahih manin ah eite in ah itna i nei thei hi ci hi. Pasian in hong it masa kei leh, Pasian in hong zong masa kei leh bel ei le ei mawhna sungah kipekpek in ah a kihonkhia zo ngei dingte hi lo i hih manin ah tua thu tel lo mahmah ahih manin ah Topa Jesu in ah Pasian takpi hi napi mihing lim hong sun in ah mihing bangin hong piang in ah bawng kuang sungah hong kisial ahihna thu pulak nuam hi hang. Tuni in ah hih ci bangin ah Topa Jesu hong suah tak ciangin ah eite a it tak mai hi hiam? Tatkhiat tak mai hi hiam? I ngaihsutna, i gampalnate ahi zongin ah, i gamtatnate ahi zongin ah, hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Pasian hehpihna, a hehpihna tungtawnin ah hih ci bangin ah hamsa ding thei napi leitungah hamsatna, gimna thuakin hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah ei mawhna sungah a si lel ding Topa Jesu hong hehpihna hang tawh, hong tatkhiatna hang tawh gupna a ngahte hi lel hiam? Kiphatsak nading khat zong om lo hi. Kiliatsak nading khat zong om lo hi. Ama mainuai-ah kiniamkhiat in ah, ama mainuai-ah daitakin ah, aw Topa aw, hih teng a min nangma deihna a sem ding, nangma deih bang a sem dingin ah ka nuntakna hong zang in ci-in ah i ki-ap theih ding pen nakpitakin thupi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah ei sep ding tang khempeuh, ei sep kul het lo in ah aman singlamteh tungah a zawhsa ahi hi. Khat veivei tak ciangin ah hamsatna khawng, lungkhamna khawng i tuahkhak pak khawng teh Pasian om lo maw cih khawng in ah kipau zanzan kha thei hi. Ahi zongin ah tua bang i tuah tak ciangin ah Pasian in ah i nuntak tan ding, a piang dingte na thei in ah, hih i tuahkhakna tungtawn in ah amah i up sem zawk nading, amah i nai sem zawk nadingin ah hong deihna zong na hi thei gige hi. Dahna, kahna i tuak tak ciangin ah a Kha Siangtho hehnepna i ngah sem nading zong na hi zaw thei hi. Thupha i san tak ciangin ah zong ei thupha san ciang bek tawh lungkim dih lo in ah amah i phat zawh sem nadingin ah thupha hong pia zong na hi thei hi. Tuni-in ah tu kum thak sungah, ahih kei leh tua kum beikuan sungin ah kiniamkhiat takin ah Topa mai-ah lungdam i kohkoh ding lo ngal thu dang om lo lel hi. Tua in ah Pasian tungah ama deih bang i ki-apna tungtawnin ah ama hoihna, ama ompihna le ama kalsuanpihnate in ah nisimin ah vision thak, ahih kei leh ngaihsutna thak, ngaihsutna hoih zong guan toto ding na hi zaw hi. Christmas lungdam bawl khua hunte i et tak ciangin ah hong tung mahmah ta hi. Tuni-in ah eite in ah i lungsimte khatvei kingaihsun pha-in ah, khatvei kisiansuan ah, aw Topa, a suakthak naungek Jesu aw, ka nuntakna sungah nang ading mun awng mah hi. Tuni-in ah ka sungah hong suak in, kong welcome hi ci-in ah a cikim thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho, den a i Lai Siangtho simna i et mah bangin ah Paul in ah Galati-te pawlpite kiangah, note in ah Khazih lim, Khazih pianzia na neih mateng un ah, nausuaknu in ah nausuak ding a gimpih bangin ah ka lungsim kong gimpih hi ci-in ah pulak hi. Tuni-in i nuntakna sungah Nipi ni hong tung ahih ciang va kikhawm zel ni a cih ahi lo mate. Lungdam bawl hong tung ciang, hong tung ahih ciangin ah sa khamtak va ne ni cih bek ahi lo. Tuni-in ah hih lungdam bawl pen i lungsim tawh, i lungsim tawh hong tawh dawn ngiat ding hiam? Jesu mun pia ngiat ding hiam? Ka lungsim tawngah Jesu aw, nang adingin mun awng mah hi, hong suak in ci-in ah Jesu sam ngiat ding hiam? Mi tampi takte in ah leitung nopna le nopsakna le gualnopnate tawh tua lungdam bawl dawn in ah kum tampi bei khin ta hi. Zing ciang i nuntak nading khap khat zong a thei khol lote hi hang. Den ciang bang piang ding kithei lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu mun i piak nak leh tawntung a dingin ah lungmuanna, khamuanna tua Jesu in hong pia ahi hi. Tua pen nang khensatna, mite in ah hong genna tungtawn in ah na lungsim na khel ding, ahih kei leh na lungsim kong na hon ding pen hong baih lo ding hi. Tua pen nang le nang in ah na hon a, nang le nang in ah Topa Jesu na sap ding a kisam ahi hi. Tuni in ah kiniamkhiatna lungsim tawh Topa Jesu dawn in ah, Jesu aw, nang a dingin mun om mah ei. Ka lungsim sungah hong tum in. Tuni in ah ka lungsim sungah hong lut in, a ci kim thei dingin ah Topa in mimal kim khat ciat tungah a thakin thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei. Lungdam hang ei, tuni in ah i zak kammal om bangin lungdam bawl a dawn mawkte lo a, i nuntakna khat teitei kikhel in ah Topa dingin kalsuanna, pawlpi a dingin i sep theihna khat teitei a kihel a, nuntakna kikhel dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang. Vekin dingto ni. Ka khitui hong nulsak, zai thakthak hong guan in hong ompih hi. ciang hong phong hi. Ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na minin siangtho hi a tawntung. Na minin siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Jesu. Ka khitui hong nulsak, zai thakthak hong guanin nong ompih hi. Ka puk ciang hong phong hi, ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na minin siangtho hi a tawntung. Na minin siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong bia ding hi. Jesu. Halleluiah, Topa lungdam ung. Biakpiakna nong ompih a Topa, nuamtak nong zawhpih man lungdamna kong ko hi. Ka zak kammalte uh thupha hong piaksak inla, Paul in thu um mite kiangah, note Jesu pianzia na neih nading uh, nupi naupai nausuak ding a gim bangin kong gimpih hi, a cih bangin Topa, tuni-in na tate Kha Siangtho in lawng inla, kum bei kuan a Topa hong ompih inla, hong liangdal inla, Topa, nang tawh kisun dingin mimal kim thupha hong pia ta in. I Topa in note tungah mai hong tan ta hen. I Topa in thupha hong pia ta hen. Na hawhna, na ciahna, na sepna, na bawlna khempeuh ah Topa in hong liangdal henla thupha tawh hong gualzawhpih ta hen. Kal khat sung tawntung nuamtakin gualzo in, mai Nipi ni ciang hun nuam ngah a, cidam taka amah pia thei kik dingin hong siam ta hen. I Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna, cihtheihna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh hong omkhawm ta hen. Amen.